Aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma lawr de. Dzeurlar-eu arnuiv aryamq lafkhoer Aqkaq Radio laer aertaq-euq armyanr heumyanr lafkhoer laer-anr nae narhaq-eu deuq nar, dzeurlar-eu ngar kakhof jeq garkawv nae maeqghae-euq ma-awr de. Mirnae kakhof jeq-aq tsawrhaqzaq loqdui dui-eu mae. Kakhof jeq-anr zanya ni gharduq Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq ma. Nar taef maqngeur-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya ni gharduq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae laer, nawr kakhof jeq zanya ni gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf baqdanae taef-euq iqbax nae maqaer, shir-eu jeq nae maqaer, buq-ir nya taef-a laer heulof-aer maeqghae dzeur ma. Dzeurlar-eu arnuiv aryamq lafkhoer dzeurlar ngae, Aqkaq Radio Facebook paw maqaer, YouTube paw maqaer haw-eu deuq, arlawq caw tae-eu deuq nar yagaq haw taef-a. Aerkhawf, tiqghaq nar maqya caw tae-aer maqya haw-euq ngeur nar khawf hawler nya taef-a lawr de. Aqkaq Radio laer aer gar de. Nae taef maqngeur iqnan aryamq khawf tiqnan tiqyamq par tsaqlar-awr nae, ngaq mawrdo gar larkeuv-awr nae aqduimaf aqyuif aqnyir Aqkaqzaq Kalizaq hawr nae Miqyaer-anr maqya jan-aer maqya siqnya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq biflar-eu garkawv pyeuf ma arlawr de. Khoernae taef maqngeur-eu saqlaq deuq maeq-eu gar dzeurlar-eu arnuiv aryamq lafkhoer ngar yawnyir ngae nae heulof-aer gaqlaq-euq ma-awr de. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur jan-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof nya mae. Sanqpaq Yeqsur nawq gharduq lafyaq khoertav kamq shir dan mae laer maeq gar ngar yagaq-euq ma. Aerlawkhawf khoerngae aryamq lafkhoer ngar arkhof yawnyir mirnae aqyawfmaf-anr khawf heulof-aer sharnoeq-awr narkhaq hofdawq jav-eu ma-awr de. Aqjox narhaq-euq nga laer nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la? Iqnymr ngar khawf ngaq-euq zanr jav-awr, ngar khawf Aqkaq pawqlawq tawq-awr nae jawrluf teu ngaq-euq zanr maqmuiq-a lor. Maqngeur nar ngar ngaq-euq zanr ngaq nae tawqluf-eu, ngaq nae aqpoeq aqpiq-eu zanr nae tawqka lef-eu teu ngaq-anr maqbi buq-ir nya laq laer narhaq ngae tiqjawr aqyawfmaf heulof-aer ngaq aerkhof naeqlaf-euq mae. Mirtsaq khoertav daefle-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-anr mirnae Miqyaer tiqghaq taef-aer nawq-anr kakhof nya mae laer aernaeq mae arlawr de. Teumirnae iqnan aqduimaf aqyuif aqnyir deuq-anr nawr khawf narhaq-eu dawq jav taef-a lawr de. Tiqpov nav saqlaq deuq maqaer, aqcawq Kalizaq deuq nawq-anr Sanqpaq Yeqsur jan-awq, Sanqpaq Yeqsur jan-awq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer aerlar ngae tiqjawr, nawr khawf narhaq-euq dur. Awr nae tiqghaq nav saqlaq saqma maqaer, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq nae nawq-anr bi narhaq-eu dawq khawf jav dur. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer-euq. Teumirnae iqnan nawq nae ngaq nae narhaq-eu dawq-anr aerkhof nya ni gharduq hawr nae, saqlaq saqma deuq aqcawq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq narhaq lar ngae aerkhof naeq nya ni gharduq aqduimaf-anr ghaq heulof-aer bifmawf mir-a-awr de. Iqnan aqduimaf-anr ghaq bifmawf garkawv heukawv-aq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer ghaq bifnaeq mawf garkawv ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer narhaq-eu dawq-anr aerkhof-eu jeq maeqnaeq mawf mir-a. Nawr heugar yagaq tiqjawr aqcawq-anr khawf aerkhof naeq nya-awr, nymr narhaq luf deuq khawf yawqha nuima lafkhoer tmq jawv ni anrlar taef-a laer ngar jan ma-awr de. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawq lafkhoer hawlar-awr nae ardanq bae-eu jeq aerkar-eu, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer aer-eu taf nar, naqbar tiv, Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Ngar-aq ngar pyeuf-eu ghaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae-awr de. Teumirnae Jarlif ardeuv dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer tiqkawv lof gui kar-eu arlawr. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngar-aq ngar pyeuf-eu ma. Ngar pyeuf-eu ma laer myanr-eu khoerghaq ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Jarlif ardeuv heudeuq Sanqpaq Miqyaer nae Morseq-anr kur ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq zaqkhav geufluf gar bi sheuqdov-ir laer-euq aqyawf-anr Miqyaer nae kur-eu mae. Nar Morseq aernaeq mae. Or, ngar aqyawfmaf jawrgar ir ngae, aqyawfmaf ngaq aqjox jan la? Aqgeu ghaq-euq Miqyaer, aqjox ghae-eu Miqyaer, aqsurghaq laer kur-eu Miqyaer khaerlef ta laer aqyawfmaf narhaq lar ngae tiqjawr, ngar aqjox-aer khofnaeq nmr laer Morseq Sanqpaq Miqyaer narhaq ngae, Miqyaer nae heulof-aer khofnaeq mae. Aqyawfmaf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer khofnaeq-ir de. Ngar-aq ngar pyeuf-eu ghaq ma laer aqyawfmaf-anr khofnaeq-ir-awq. Heu-aq ngaq-euq tsawrmyanr ma laer aqduimaf lafov paw gui ghae nar, ngaq-euq tiqzir zir lanni heumyanr ma laer Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar-aq ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu heudawq-aq, yawqhar yawqha daefluf jawrluf-awr, yawqhar yawqha pyeuf-eu ghaq, yawqhar yawqha aqcawq nae tiqjeq-iq Miqyaer-aq tiqghaq-iq nae maqbae-a. Aqjeq mirnae nar, yawqhar yawqha nae daefluf mirnae, mirtsaq khoertav tiqjeq-iq maqsheu le minav-aer, maqpyeuf lar-eu minav-aer, Miqyaer aqyawf daefluf jawrluf-eu ghaq ma laer aermawf-eu mae. Aermawf-aq Miqyaer yawqghaq yawq maqjawr-a laer. Aqjeq mirnae nar, aqyawf taef-aer naqba tif pyeuf-eu ma laer-euq, naqba tif aqyawf taef-aer ardanq bae-eu ma laer, tiqghaq-iq aqyawf-anr maqbae-eu mirnae aqyawf taef-aer Miqyaer pyeuf-eu ma laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf marmarni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae-euq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu mae. Marmar dir pyeuf-eu Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf yajan mae. Mirtsaq khoertav Miqyaer Miqyaer laer aer-eu-aq tsawrhaq jawrganq mae. Aerkhawf marmar dir Miqyaer nuighaq yawqghaq yawq maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu mae. Awr de, nyiq dawq tiq dawq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, mq hawr-eu mir yawqjeq navluf hawr-eu aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu mae. Awr de, Sanqpaq Yeqsur-aq, mq hawr-eu mir yawqjeq navluf hawr-eu aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui yajan-eu mae. Miqyaer-euq dawq dzeur-ir lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, ardanqbae ngae Sanqpaq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Yawnyir 27 lafkhoer, khoernar, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr aqyawf bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq-anr aqyawf bae-euq mae. Awr de, iqnan aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer nae hawghae nar, Miqyaer yawqjeq navluf-anr mq hawr-eu mir dawqtawvluf bae-awr nanrma bala yawshaef aqguir hawr nae gawqjawq gawqdur jeqzaq ngaqshaq hawr iqmalavshav mirtsaq arbawr dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mae. Awr nae Miqyaer nae bae muiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, iqnan aqduimaf-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Awr de, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr durni Miqyaer bae-euq mae. Bae-euq khoer-aq, aqli hawr-eu aqbur bae-euq mae. Arlawr, ardanqbae nyiq ghaq Aqdaq hawr-eu Erbav pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu mae. Iqnan nawq-anr ngaq-anr taedov laf-eu, nawq-anr ngaq-anr bidaef nya-eu saflar paw maqaer, aqduimaf saflar ghawr bidaef nya-eu heu-aq tiq ghaq maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqyawf nawq-anr ngaq-anr bae ghaq mae. Iqnan aqduimaf mawrluf-eu muiq-eu gawqjawq gawqdur muiq-eu arjir bawrtsanq jeqzaq muiq-eu aryaev sanqlanq ghawqdar ircuf iqmalavshav dawqtawvluf, heu dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-euq mirnae, iqnan aqduimaf aqyawf-anr yajan tsaq mae. Aqjeq mirnae, nawq-anr ngaq-anr Miqyaer nae, Sanqpaq Yeqsur nae bae-euq jeq pyeuf mirnae, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, nawq-anr ngaq-anr aqcawq narhaq lar ngae aerkhof-eu dawq hawr nae nawr nawq-euq nuima lafkhoer tiqjeq nav narhaq-eu dawq aqjeq mirnae yajan laf-aer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-anr ngaq-anr bae-euq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-aq mq hawr mir bae-euq ghaq pyeuf mirnae yajan mae laer aernaeq mawf mir-a. De, smr jeq tiqjeq, arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer aer-eu taf nar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Tiqpov siq arlawr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23 heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-a. Aqjeq laer mawf nga aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf siqnya paq-aer ghae-eu nar, zaq tiq ghaq daefle nar, iqbax mr-awq, jaqmyawf myawf-ir-awq, aqcawq diq-ir-awq laer aer-eu maqloq-a. Aerkhawf, aqyawf yawf siqnya mae. Aqjeq mirnae iqbax-eu aryoeq shiqshaq-anr nae keuqle mirnae-euq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nyiq ghaq-anr nae jeuqle ovle mae. Khoer-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav pyeuf-eu mae. Teumirnae-euq aqyawfnyaf Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer naef saqdaq nae murjur jur gar tawfle-awr, naef saqdaq nae murjur jur gar janler-eu baqdanae, khoernar, iqbax laer keuvle mae. Shir-eu jeq keuvle-eu mae. Yaqkhaer yaf-eu jeq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu jeq keuvle shaw mae. Khoer baqdanae-euq, Aqdaq hawr Erbav nae jeuqle ovle-euq siqaq jir piluf-eu yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Tiqghaq nar, ngar iqbax mr haw gar, ngar tsawrhaq maqsaef haw gar, ngar jaqmyawf myaqmyawf haw gar, ngar yahaw yapir yabar yamar-awr tiqjeq maqgaf maqdzaq gar aqjox ghae nae ngar iqbax anr la laer aer mae. Aerkhawf aqnyir deuq-or, iqnan nawr nawqma nawqda-anr bingoer haw maqaer, nawq-euq cawq-anr diq haw maqaer, aqcawq-anr jabu jadoer maqaer, heu-aq maqmuiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Heu-aq sharnoeq haw ngae iqbax maqkhuiq gar dur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi-aq, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq maqkaq, siqyaq jir pi-awr Aqdaq Erbav nae jeuqle nar iqbax taef-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae heugar deuq aertaq-euq nar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza laer aermawf-eu mae. Aermawf-eu jeq la? Aqdaq hawr Erbav iqbax maqmr minav-aer, arlawr, Aqdaq hawr Erbav Miqyaer-euq lafkhoer jawr Eqdeq yarkmr jawr ngae iqbax maqmr minav-aer-euq aqyawfnyaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, aqyawfnyaf-anr dm ghaq taq-awr Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya-awr, Miqyaer naeq-aer aqyawfnyaf cawqcawq taf-eu lafkhoer daefluf jawrluf-awr nir ghaq nya-awr ngaeqcawq nya-eu mae. Miqyaer naeq-aer-euq mawrmawr-a. Aerkhawf, aqyawfnyaf naef saqdaq nae jan-aer sanq nar, Miqyaer nae daeqkaq taq-euq aqyawfnyaf-euq lafkhoer dm ghaq dm mr taq-euq yawshaef khanqsaer khoer hmq taf laer bif-eu nae aqyawfnyaf nermyawvni ni pyeuflar-eu maeqnan khoer aqjeq la? Iqbax anrle-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nae yurkhof caw-eu mae. Arlawq nyir deuq-or, teumirnae iqnan hawr-eu nawr hawr ngar, ngar iqbax maqanr laer maeq-aer nya-a lawr. Miqyaer-euq dawq dzeur-ir lafkhoer aertaq-awr, nawq-eu daefzir lafkhoer khawf yawqhar yawqha siqnya taef-a lawr. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 arlawq. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Iqnan deuq-eu Jarlif heudeuq lafkhoer taq-eu iqbax mr-eu arpoeq-aq, aqjeq za aernar yashir-eu mae. Aqdaq hawr Erbav naef saqdaq-anr murjur jur gar tafler dzanr ler shaw nar, aqyawfnyaf Miqyaer nae-aer ghawq-ir-eu khoer ardanq bae pov shir-eu jeq pyeuf-eu mae-awr de. Ardanq bae pov Miqyaer nae-aer ghawq-ir-eu khoer shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aernar, nyiq pov tiqpov shir khoer nar, aqduimaf shiqshaq jir piluf-eu mirnae, shiqshaq jir piluf-eu mirnae hmq, Miqyaer nae mirtsaq-anr saqjaev yur-awr nae taedov laf-awr, aryaq armir law tsaq-anr ngae tiqjawr, mawq-ir nae shir maqaer, nar-awr nae shir maqaer, tiqjeq paq pyeuflar nae shir maqaer, aqjeq janr khawf mirtsaq-anr yaduq panq-ir taef mae. Arlawr, aqnav aqduimaf Kalizaq deuq-aq, tiqghaq nav nar miqdzaq nae kuiqpeuv dzae mae. Aerkhawf, aqjeq par dzaeqlar nar, mirtsaq saqjaev khaqlaer dzaeqlar taef mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq saqjaev-aer nae Miqyaer taef-awr nae aqduimaf-anr saf ghawr-awr nae saf bidaef-eu taef mirnae-awr de, aqduimaf shiqshaq jir paw shir nar, Miqyaer nae bae-anr taq-euq saf-aer hmq Miqyaer jawrgar uqkhof ler mae. Teumirnae iqbax mr-eu poeq-aq yashir mae. Aerkhawf laer tiqdawq aertaq mae nar, aqduimaf tsawrhaqzaq noeqtmq khar za-eu dawq, aqduimaf tsawrhaqzaq laqkhaq caerlar paq-aer dawq khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae aertaq mae. Teumirnae-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf mirnae, yawqhar yawqha maqkakhof nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef-aer nawq-anr kakhof nya-eu mirnae-euq nawr yajan-eu tsaq mae. Heugar deuq aertaq-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Yawqhar yawqha nya-eu baqdanae maqngeur-eu, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq lafsawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr kakhof nya-eu mirnae-euq, nawq-anr ngaq-anr iqbax bibuq-ir nya-awr, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer Aqdaq hawr Erbav iqbax maqmr minae-euq ngaeqcawq ngaeqcawq jawrlof-aer mq khoertav aqduimaf ya of jawrler ni gharduq Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr kakhof nya-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr nawr hawr nga yajan-eu mae laer smr jeq tiqjeq heulof-aer bi gaq-eu ma. Oeq jeq tiqjeq, arlawq iq deuq-anr oeq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq nae mr-euq yawmuiq jeq aqyawfmaf-anr maqbi buq-ir nya-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Oeq jeq tiqjeq, arlawq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan nga aernar, tsawrhaqzaq nae mr-euq yawmuiq jeq-aq, aqyawfmaf-anr maqbi buq-ir nya, aqyawfmaf-anr maqkakhof nya-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Arlawq Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8-anr nae 9 lafkhoer heulof-aer taq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Khoermirnae tsawrhaqzaq, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza. Heugar deuq aertaq-eu nar, yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a laer aqjeq kakhof-eu jeq khoer, yawmuiq jeq laer aer ngae tiqjawr iqnan armyar jeq mr-awr nae mq khoertav le nya-euq, aqsur aer nya-euq maqngeur nar, irsaqzaq-anr pyur armyavni bifnaeq-awr, armyavni damqnaeq-awr, armyavni cawba-awr nae-euq bidzaq jir-awr nae-euq mq khoertav le nya-eu laer aqsur aer caev nya-euq maqngeur nar, ngar mirtsaq khoertav jawr ngae ngar hoya mq tsov ma. Maqngeur nar, aqcawq nae aertaq-eu tanqpanq ma mawrkawr taev gharduq cawba gar damqnaeq sher laer, arlav-anr arlav-anr nae-euq arpar lar nae bifjir lawr khawf ni, aqsur ghaq nawq-anr, nawr yawmuiq jeq mr mirnae kakhof jeq za-awr mq khoertav yajawr ler mae de laer aqsur ghaq aernaeq nya-eu. Arlawq tiq ghaq-iq maqaer caev peuq-a. Tiq ghaq-iq maqaer caev nya aqjeq mirnae, nawq nae mr ghae khoer, yawmuiq jeq khoer, armyavni mr khawf ni, yawduq yawcir cir-aer nawq-anr tiq ghaq maqaer caev nya. Or, nawr yawnya nga, nawr tsawrmuiq pyeuf nga, nawr mirtsaq khoertav daef nga, ghawqmya jeq cawba nga, yawmuiq jeq mr nga aerkhawf, aqjox janrnya-eu nawr mq khoertav le nya ni gharduq nawq-anr tiq ghaq maqaer nya. Teumirnae tsawrhaqzaq nae mr-eu yawmuiq jeq ha, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq gar maqle keuv nya-awr de. Nawr aqduimaf arpyur armyavni bifjir-awr nae armyavni zmqdzae jir lawr khawf, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq yawmuiq jeq khoer-aq, aqjox nga aernar, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-a. Yawmuiq jeq, kufdui dui-eu, muiqdui dui-eu, dzaqdui dui-eu, iqnan aqduimaf-anr kakhof nya-eu ha, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer Miqyaer nuikhanr shir mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu guiqlanq heugar dui-aer aertaq-eu, nawmaf jan lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Haiq-awq sher, Miqyaer nae bif-eu muiqdui dui-eu guiqlanq baqdanae aer taef-a. Nawq nae mr-eu shar-eu mirnae maqngeur-a laer aqduimaf-anr heulof-aer parbi siq-eu ma. Teumirnae nawr yawmuiq jeq arnavni mr tsaevlef-eu khawf, arlawq de, iqnan taqdawq nya ทำดี 100 ครั้ง ไม่เท่าความผิดครั้งเดียว laer, arlawq de, yawmuiq jeq aryar pov mr tsaev mrdov lef-eu khawf ni, yawdoer tiqjeq mr sher nawr, arlawq aqcawq maeqshi tsawrhaqzaq maeqshi taq, nawq nae mr-eu yawmuiq jeq khoer tav laer bif-ir shaw mae nyir deuq-or. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq maeqshi khawf yawmuiq jeq teunav mr khawf, yawmuiq jeq tiqjeq-anr nae bi daeqkaq jir nya mae. Miqyaer-euq maeqshi ngeur jeq aqjox lekeuv nya nmr. Dawqdzmq armyav taef tsofdav lef-awr nae mq khoertav le nya nmr laer iqnan aqduimaf sharsawr haw ngae tiqjawr maqle keuv nya arlawq. Dawqdzmq tiqtaef jav taef-a Miqyaer gharduq-aq, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu Miqyaer nae bif-eu lafsawq guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu, kakhof-eu jeq garma pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr kakhof nya mae. Miqyaer aqgeu jeq-anr nuikhanr shir la aernar, nawq nae ngaq nae mr-eu yawmuiq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq kakhof jeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur khoerghaq taefmae awr de. Teumirnae-euq nawq nae tsawrhaqzaq nae mr-eu yawmuiq jeq-aq, aqyawfmaf-anr tsawrhaqzaq-anr maqbi buq-ir nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer bi buq-ir nya-eu mirnae-euq aqyawf-anr yajan-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf-eu ma awr de. Ngaq jeq tiqjeq iqnan arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq arlawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mirnae yajan-eu mae. Tiqpov siq arlawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yajan la aernar, ngaq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mirnae yajan-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr bi buq-ir nya-eu aqyawf tiq ghaq taef mirnae aqduimaf yajan-eu mae awr de. Miqyaer dawq lafkhoer taq-eu Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 21. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqli khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax lafkhoer aqyawf kakhof taef-a laer aernaeq-eu mae. Tiqpov siq kar-eu, tiqpov geu kar-eu. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqli khoerghaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax lafkhoer aqyawf kakhof taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, mqtav ghaqkhaer nae yawmuiq yawshawr zaqmiq tiq ghaq Maqli laer kur ghaq-anr aernaeq le-eu mae. Maqli-or, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae nawr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr nawr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqli khoerghaq-euq tsawrmyanr dawqtsuif Yeqsur aer-eu-aq, kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae laer. Teumirnae aqjeq gharduq nga laer, tsawrhaqzaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu iqbax lafkhoer nae kakhof gharduq aqyawf daefle-euq mae laer. Teumirnae Yeqsur laer aer-aq, kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf taq-euq tsawrmyanr myanr taq nar, dawqtsuif bawbaw-aer, pawcav navnuiv mae kaq, dawqtsuif puirtaq-euq tsawrmyanr haw haw-aer myanr-eu mae. Awr de aqgeu myanr muiqdzaeq nga laer maqngeur nar tiq ghaq nav tsawrmyanr myanr nar khawf, paershuir nae armyanr dov nae, paershuir nae bi haw-ir, maqngeur nar aqnyir paqsaqma nae bi haw-ir-euq armyanr bimyanr-eu mae. Aqjeq mirnae, muiq-eu dawqtsuif, cardui dui dawqtsuif hawr nae yawqha-euq daefzir-anr tsawrmyanr myanrmuiq taq-awr nae daef ngae, yawmuiq muiq-aer daefnya ni gharduq, bi baw bi za le gharduq, smrmuiq bi manq gharduq, hawr nae yawmuiq jawrshar dovni gharduq laer-euq noeqtmq taq-awr nae armyanr bimyanr-eu mae. Arlawr aqyawfmaf tiqpov nar, mawq-awr nae khawf bimyanr-eu mae. Tiqpov nar, yawqha cawq nae khawf bimyanr-eu mae. Aqjeq mirnae, noeqtmq taq-eu jeq jav-eu mirnae. Aerlawkhawf aqjeq laer par myanr lawr khawf ni khoer-aq dawqtsuif taef mae. Awr de, nawq-euq tsawrmyanr, nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif khoer baqdanae nawq-euq daefzir muiqnya maqnga. Aerkhawf nawr aqjeq laer myanr taq-eu khawf, daefzir muiq maqmuiq-aq nawr mr-eu jeq mrkawv sarkawv daefjeq daefkawv ngaeq-eu tmr gar nae tsawrhaqzaq haw mae. Khoermirnae-euq heugar deuq-anr aertaq-euq mae nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yajan la nar, heu arsaq-eu jeq aqduimaf aernaeq mawf-aq, Sanqpaq Yeqsur kakhof ghaq pyeuf-eu mirnae yajan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr kakhof nya-awr, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer mq khoertav le nya-eu mae. Miqyaer dawq lafkhoer heugar aertaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-aq kakhof ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer dawq lafkhoer heulof-aer par aertaq mae. Awr de, mirtsaq khoertav muiq-eu tsawrmyanr tiq myanr maqjav. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr kakhof nyani-aq Miqyaer tsawrmyanr yawqmyanr yawf-anr maqbi jav laer-eu, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer taq mae. Awr de, teumirnae-euq iqnan ngaq nae maeq garkawv ha, yawqngaef maqngeur-a, yawqngaef maqngeur-a. Awr de, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yajan la laer paraer ngae tiqjawr, heumyav maqtser jav-eu mae. Awr de, heumyav maqtser jav-eu mae. Tsawrhaqzaq nae mr-eu yawmuiq jeq maqaer, tsawrhaqzaq aqma aqda maqngeur ma, yanrsanrkhof maqkakhof nya mirnae, maqcawba nya mirnae nar khawf ghawqmya jeq aer-eu mae. Nawq naef khawf nawr maqcawba nya laer aer khar za ghawqmya jeq jav. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae yajan la laer aerlawkhawf heumyav taef-aer aqduimaf-anr aergaq-awr nae-euq maeqnaeq-awr nae yagaq nga tiqjawr khawf zawr sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr yawmuiq arnavni pawrmr saeflef-awr khawf kakhof jeq zanya garma maqdanr-a. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr bibuq-ir nya-awr, nawq-anr ngaq-anr kakhof nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Awr de, teumirnae-euq iqnan nawr heugar deuq-anr ngaq nae maeq gar yagaq tiqjawr, narhaq dawq heulof-aer narhaq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yajan la laer narhaq haw ngeur nar, nawr nuima povpov laf laer taqpar ghae. Yawkawr-aer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Khoeruqtaf, arlawr saqlaq saqma aqgeu aqmaqkaq, nawq-anr tsawrhaqzaq Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq narhaq lar ngae tiqjawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yajan la aernar, ngaq nae maeq-eu heugarkawv heu ngaq jeq aqyawfmaf-anr aerkhof naeq kar-eu, aqyawfmaf-anr dawrcoeni aerkhof naeq kar-eu, arlawr Miqyaer-euq dawq heudeuq nae aqyawfmaf-anr aerkhof naeq kar-eu. Heu-aq nawr laqkhaq caer geuf-anr dawq tsafgaq-euq garkawv, kakhof jeq garkawv taf-eu tiqjeq garkawv pyeuf mae. Awr de, teumirnae iqnan yagaq-eu aqyuif aqnyir hawr nae aqkaqzaq yawqghaq navluf ngaq nae maeq gar yagaq tiqjawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yajan la laer yasiq nya ngae tiqjawr dawqtsuif aerkhof naeq jir mirnae yawkawr-aer Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer ghaq heumyav taef-aer bif ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur arlawr. Aqmeq.